Nanggroe Aceh nyoe adalah saboh nanggroe nyang that kental ngon syariat dan budaya Islam, beutôi? Di mana adat dan budaya bak masa nyan Teungku, nyoe hana meulenceng daripada garéh kaedah agama. Sehingga hantom teukalon bak ureuëng Aceh awai mi memperingati malam tahun baru Masehi mi. Hantom teukalon bak ureuëng Aceh awai memperingati hari Valentine. Hantom taeu bak ureuëng Aceh awai, inong agam meuwawa bak jalan nyang tipunggong Honda mi. Pakon? Gohlom na Honda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahibil atiyah, wassalatu wassalamu ala khairil bariyah, wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusiz zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lan tarda 'ankal yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Segala warisan pujoe geutanyoe peusampoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan seulaweuet dan saleuem hana dua cit kepada sidroe panghulée alam, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beureukat peurjuangan gobnyan, lahé Islam di peurmukaan bumoe nyoe. Nabi bak neupeujuang agama Allah, meskipun dalam keadaan hujan, badai, angin ribut, tetap syalala. Dan doa dia bersama kepada Al-Mukarram, Allahummaghfir lahu, dan kepada Abaya ma'a keluarga, dan kepada seluruh dewan guru, dewan guru dayah putra ataupun dewan guru dayah putri, tameulakée bak Allah bri nyang jeuet keu suami istri. Dan panghulée peunghormatan, panghulée nyang ulôn tuan peumuliakan, nyoe ulôn peusampoe, ulôn puwoe keupada dua ureuëng chik lôn. Maka brat that pantas, di saat ureuëng laén tabri keuhormatan, di saat ureuëng laén tapuja-puja, tapi ureuëng nyang peulahé geutanyoe, ureuëng nyang rela geumeukat ôn paku, ureuëng nyang rela geumeukat tahu, bahkan ureuëng nyang rela geupula bak u. Demi aneuk nyoe beudeuh geuh. Terkhusus panghulée peunghormatan, ulôn peusampoe keupada dua ureuëng chik lôn di mana pun gobnyan beurada. Dan keupada teungku protokol nyang ka neuhôi ulôn tuan keunoe. Dan keupada seluruh hadirin nyang ka meuhadir bak teumpat nyoe, kaum muslimin, kaum muslimat, pak geuchik, pak camat, ureuëng muda, ureuëng tuha, aneuk dara dan boh tomat nyang ka neuseudia na ulôn tuan pidato. Maka, neubi watée ulôn tuan sekitar 15 minét mantong untuk lôn ba saboh ceurahan singkat nyang beujudul Kehidupan di Akhir Zaman. Ma'asyiral muslimin, calon jeunazah ban bandum. Nanggroe Aceh nyoe adalah saboh nanggroe nyang that kental ngon syariat dan budaya Islam, beutôi? Di mana adat dan budaya bak masa nyan Teungku, nyoe hana meulenceng daripada garéh kaedah agama. Sehingga hantom teukalon bak ureuëng Aceh awai mi memperingati malam tahun baru Masehi mi. Hantom teukalon bak ureuëng Aceh awai memperingati hari Valentine. Hantom taeu bak ureuëng Aceh awai, inong agam meuwawa bak jalan nyang tipunggong Honda mi. Pakon? Gohlom na Honda. Hingga masa nyan nanggroe Aceh digelar deungon nanggroe Serambi Mekah. Tapi beuneuteupeu, beuneuteupeu. Syariat dan budaya Islam uroe nyoe nyang na di Aceh mi, nyoe ka meutanong meutabé meusubé lam ruek. Adat droe ka dipakoe lé, budaya droe ka dimeuilé lé, ka dipaké digantoe ngon adat budaya kafé. Hingga le teukalon aneuk Aceh uroe nyoe nyang ka rusak mi, ka icok budaya awai, icok keumeunang, icok agama luwa, ipeubloe agama awai. Kiban ka keujadian. Ci neukalon di antara laén kiban ka keuhancuran bak saat nyoe, apalagi aneuk inong. Apalagi dari segi pakaian, ci neukalon. Ci neukalon pakaian dipakai lé muda-mudi Islam bak saat nyoe. Apalagi ini dah, oh, muka pakai budak, tupai leukit ka lagèe bulu pat. Keunong bajèe paih kadang sungkat, keunong luweue keutat darat, meulimpôh. Oh, tak ngerti yo, pane troh awak barat. Oh, tak ngerti tok. Meulikot sang hi pong pungèk, meugeukak hi èk punggong. Pakon meunan? Karena bak tanyoe leupah that iman ka dalam dada. Leupah that ka. Ya Allah Taala jelas-jelas ka lheueh neupeuingat dalam surat Al-Baqarah ayat 120. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang kafé Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe taikot peue nyang lagèe awaknyan inginkan. Bak saat nyoe ka troh. Kafé laknatillah pernah dipeuhanco bansa Islam nyang na di Aceh, yaitu diprang bansa Aceh banmandum dengan cara pakai budé, meriam dan lain sebagainya. Tapi mandum nyan omong kosong, sia-sia. Di kafé laknatillah ipike cara untuk dipeuhanco bansa Islam, di antara lain diciptakan media. Media nyan berbagai macam alat, na dari segi aplikasi TikTok, YouTube, Toktik dan TikTok. Peureulèe peugah berbagai macam alat. Ci neukalon jinoe, kiban ka hanco tanyoe Islam. Laloe ngon media, laloe ngon TikTok, bahkan tuwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tuwoe kepada target pertama, yaitu dengan laloe. Peue teuma ditampilkan di dalam TikTok nyan. Nyang antara laén, ka sama-sama geutanyoe kalon, goyang engkol dan bargoi dan lain sebagainya. Hana peureulèe lé bak saat nyoe, tanyoe tadeungoe aurat manusia, talikot palang mon. Taék ujong kayèe, taék ureueng manoe, hana peureulèe lé. Buka media, putra dalam nyan macam, nyang meunoe peugah, na goyang, mangga digoyang nyang dalam. Na laén lom ipoh ureueng chik di meuipu, han geutem bloe HP, han geutem bloe Honda. Bahkan bak saat tanyoe jinoe, nyoe zina ka berbagai macam, ka meurajalela lah meunan. Meunyoe bak masa awai jih neukalon, meunyoe ureueng hawa geumeuzina, nyan geujak keudeh Medan. Nyan, ataupun geumita peureudèe-peureudèe beuke. Nah, jinoe ban na pernah viral nyang ka padum thon itu zina online, abang online. Kiban ka deuh, mudah that ka. Gawat kejadian meunan. Gawat that. Pulom jinoe, kana HP, serba mudah. Pakon meunan? Kureueng teugas. Breh. Loyo. Pakon? Peue seubab hingga berakibat lagèe nyan? Iman dalam dada tanyoe leupah. Hana ingat keu target nyang pertama, yaitu tatreun keunoe lam donya, tacari ridha Allah Subhanahu wa Taala, dan tatinggai segala larangan. Dan kiban ka perjuangan, kiban perjuangan Teungku Chik di Tiro, kiban perjuangan Nabi demi umat, bak maté bahkan pernah geusebutkan umat geuh sayang that keu umat. Dan sahabat pernah ditanyong watèe Nabi karab hana lé, karab wafeuet, "Wahai ya Rasulullah, pakon droeneuh susah that?" Hana, peue kheueh droeneuh teuingat keu aneuk Siti Fatimah? Kon, wahai sahabat. Peue kheueh droeneuh teuingat keu kamoe? Kon, wahai sahabat. Droeneuh na teumudeb sajan lôn, masa lôn hana teuingat keu ureueng droe? Tapi nyang cukôp that teuingat lôn tuan, kheun Nabi. Teuingat that yaitu keu umat lôn tuan. Awaknyan hantom jikalon wajah lôn. Awaknyan hantom jingieng kiban-kiban keuhidupan lôn. Tapi awaknyan jimeuiman keupada lôn, kheun Nabi. Kiban Nabi sayang keu umat. Dan lom kiban peujuangan ulama Aceh bak geupeutheun bansa Islam, bak geupeutheun nanggroe rela maté berlumuran darah. Tapi tanyoe mudah-mudah saja, senggol dong. Ha, memang pré lah, pré ju. Kiban peujuangan Teungku Chik di Tiro sampai gobnyan jituba deungon seubab jibi saboh tawaran Beulanda. Ijok jabatan mukim keu ureueng inong Aceh. Teungku Chik di Tiro mak jabatan gobnyan Muzaffirul Muluk. Siapa bisa membunuh Teungku Chik di Tiro, saya berikan jabatannya mukim, kheun Beulanda. Jibeudôh jak bak Teungku Chik di Tiro di Belanda nyan. Apabila gata ék tapoh Teungku Chik di Tiro, lôn bi saboh jabatan gata mungkin. Ka paih deungon pai inong nyan. Bak saboh uroe geujak ateueh bak rumoh Teungku Chik di Tiro, geubi saleuem, "Assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat?" "Hana nyak, lôn teupeu droeneuh ka tuha. Cuma lôn geutanyong, peue na hi meuheuet na, Abu?" Dudoe geuseuôt, "Hana nyak, ulôn tuan teungoh hana mangat that badan lôn jinoe." Dudoe geutanyong lom sigoe teuk, "Peue na hi meuheuet na, Abu?" "Nyang na hi hawa lôn nyak si beureugiek." Ka paih lé pai inong nyan ka habéh geupoh Teungku Chik di Tiro. Óh lheueh ka kheueh lagée nyan bak Abu, gak woe ju. Gak mita si beureugiek ban saboh sapa lé gobnyan, droe-droe gak mita geuteumé si beureugiek. Geutagun khanduri si beureugiek nyan, geuboh tuba lam si beureugiek nyan. Óh lheueh geutagun khanduri si beureugiek, geuundang Teungku Chik di Tiro, óh lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik di Tiro geukheun, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, ulôn tuan hana treb lé lôn kalon wajah gata. Gata hana treb lé neukalon lôn, makanan mangat tuba ka lam tuboh lôn. Lôn geuneuyawoe bak Allah. Lôn wasiet bak gata aneuëk, nanggroe nyoe boh nan lé Rasulullah, nanggroe Al-Asyi, nanggroe Aceh. Tapeutimang neubeugét-gét, nanggroe nyoe teudong dayah peurtama. Bék tameunyeurah, dua boh lafaz teuh bék tameunyeurah." Meuninggai Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Zaman. Kuburan gobnyan di Meureuet Jalan Indrapuri, keu bék gadôh seujarah. Putra taboh teuma nan gampông nyan. Geuboh teuma biasa nyan, yaitu Gampông Lam Tuba. Ngon seubab jipoh Teungku Chik di Tiro deumi saboh jabatan, yaitu mukim jok Belanda, item poh Teungku Chik di Tiro. Kiban ka udeb, ka meureuh-reuh. Peue seubab hingga berakibat lagée nyan? Nyoe kareuna na lhée boh sifeuet, na lhée boh faktor untuk maju jih agama Islam, nyoe ka jipeuhanco lé bansa droe seundiri. Putra teuma lhée boh nyan. Nyang peurtama kareuna hana lé sifeuet al-syiddau 'alal kufar wal ma'siyati bak tanyoe ureuëng Islam. Hana lé teugas teuhadab ureuëng kafé dan hana lé teugas teuhadab ureuëng nyang peugét maksiat. Jadi teurlalu mudah ha meunan, the best. Lé Allah Taala jeulaih-jeulaih ka lheueh neupeugah dalam surat Al-Kafirun ayat keu terakhir, "Lakum dinukum waliyadin." Untukmu agamamu dan untukku agamaku. Muphom jih kiban? Hai awak kafé, awak kah na budaya droe keuh beuh? Awak lôn na budaya droe. Hai awak kafé, awak kah na syariat droe keuh beuh? Awak lôn na syariat droe. Han saban geutanyoe dua. Trok bangai tanyoe ureuëng Aceh basa nyoe kon meunan nunggu. Tanyoe taikot lagée kafé, hingga tanyoe ka lagée kafé, kafé mantong lagée droe jih. Pakon meunan, ureuëng teugas, hingga mudah tamong budaya kafé keunoe bak nanggroe Islam. Dan nyang keudua, putra. Nyang keudua yaitu kareuna jiôh jih teujayo ngon para alim ulama. Padahai ka sama-sama geutanyoe teupeu, apabila tanyoe toe ngon para alim ulama, udeb tanyoe akan teurarah. Putra na buet geutanyoe nyan meurupakan saboh keusalahan nyang akan geupeurbaiki seucara beurlahan hingga sampoereuna. Hingga taturi uroe, taturi malam, taturi putéh, taturi itam, teuh inong, teuh agam, teuh boh banyoe, teuh boh mamplam, teuh ata uroe nyoe dan teuh ata beuklam. Dan nyang keulhée, kareuna ubit that peurhatian ureuëng syik teuhadab aneuëk teuntang iéleumé agama. Maka jeuet tacok keusimpulan dari haba ulôn tuan. Peue seubab hingga beurakibat jih mudah jitamong budaya kafé keu dalam nanggroe Islam ka hanco, pakon, kurang teugas. Kareuna na lhée boh faktor untuk maju jih agama Islam nyoe ka jipeureuloh lé bansa droe seundiri. Nyang peurtama yaitu kareuna hana lé sifeuet al-syiddau 'alal kufar wal ma'siyati bak ureuëng Islam. Hana lé teugas, kafé tamong Islam, tamong meunan lagée aman. Dan nyang keudua, tanyoe jiôh jih ngon para alim ulama. Padahai ka sama-sama geutanyoe teupeu, apabila tanyoe toe ngon para alim ulama, udeb tanyoe akan teurarah. Putra na buet geutanyoe nyan meurupakan keusalahan akan geupeurbaiki seucara beurlahan hingga sampoereuna. Hingga taturi uroe, taturi malam, taturi putéh, taturi itam, teuh inong, teuh agam, teuh boh banyoe, teuh boh mamplam, teuh ata uroe nyoe dan teuh ata beuklam. Bak masa awai, Nabi pernah neukheun, Nabi nyoe geujok syariat nyang peurtama. Bak masa awai geujok syariat bak para nabi. Ban ka hana lé Nabi geujok bak para alim ulama. Tapeutoe droe ngon para alim ulama, saban deungon ka peutoe droe ngon para nabi. Tapiôh droe ngon para alim ulama, saban deungon ka tapiôh droe tanyoe deungon syariat agama. Dan nyang keulhèe, yaitu peubeuet that peurhatian ureueng chik teuhadap aneuk teuntang ileumèe agama. Han geuaté mi ajoh beuet aneuk. Padahai bak tapike saboh seni nyang peugöt aneuk, juga nyang peubrok aneuk, nyoe hana teulepas daripada ureueng chik. Pakon meunan? Tanyoe lagèe haba gurèe bunoe, aneuk nyang mewah ka keuh lah. Cukup sekian dari haba ulôn tuan. Kureueng dan mamèh lôn tuan lakèe meu'ah. Wa akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.